Donc moi, je suis assez paradoxal dans ce que je fais. J'essaye de faire des sculptures qui sont très intuitives, très imaginatives, pour créer l'imaginaire. Gilles fait exactement la même chose. Voilà, donc c'était notre rencontre. Alors une petite anecdote, certaines fois, je me demande si c'est Gilles qui fait les textes en premier, ou si c'est moi qui fais les sculptures en premier. Tellement ça colle bien. Voilà. Et puis après, eh ben, il y a eu la rencontre avec Marie-Laure, qui aujourd'hui va nous prêter sa voix et va lire les textes sous la forme d'un dialogue, j'allais dire, et ben, ensemble, l'un avec l'autre. Je vous laisse la place. Le petit matin était le moment privilégié de la lecture. J'aimais sentir la fraîcheur s'immiscer sous ma couette lorsque je tournais les pages du livre dressé devant moi. Le chant des oiseaux résonnait dans ma chambre et dans ma tête, accompagnant la musique des mots qui se jouaient silencieusement. Par-dessus tout, je chérissais le matin où, lorsque je baissais le livre qui faisait un rempart protecteur entre mon visage et la lumière filtrante au travers de la fenêtre entrouverte, je te voyais apparaître, là, immobile, le corps nu, mais ton visage habillé de ce sourire. Je l'observais depuis ma cachette de fortune, les fins rideaux de mousseline ivoire et la pénombre me soustrayant à son regard. Tel un prédateur traquant sa proie, il scrutait avec patience la pièce où nous nous trouvions. Notre nudité rendait la scène presque primale. Sous la chaleur ambiante, des gouttes de sueur perlaient sur mon corps. Déjà par endroits, le tissu commençait à se coller sur ma peau. J'essayais de ne plus bouger. Mais quand je vis son regard se poser sur moi, je sus que plus rien ne l'empêcherait de délicieusement me dévorer. Les herbes sacrées de mes ancêtres se consument lentement et déjà leur vapeur s'élève. Leur parfum embaume la pièce dans laquelle je me trouve et où ma tribu s'est réunie. Mon corps n'existe déjà plus et je sens ma conscience partir dans le monde des esprits. Ma chair est restée figée au milieu de ce maelstrom de fumée. Moi, je suis déjà loin, courant dans les prairies de mes ancêtres où m'attendent les réponses à toutes mes questions. Je m'élance du haut de mon piédestal afin de prendre mon envol. D'un flambeau et d'une chaîne brisée, je me suis parée pour rendre hommage à la liberté retrouvée. Oh, bien sûr, de grands hommes dorment à mes pieds, mais que le temps s'écoule lentement quand vous êtes seul, perdu dans un ciel où l'azur n'est pas au rendez-vous. Et puis, je suis si haut que personne ne peut admirer le galbe de ma cuisse, mon maintien prodigieux et mon sourire extatique. Personne pour caresser ma fesse calipige, à l'insu de regards réprobateurs. Alors, je pars. Je m'élance pour d'autres cieux. La colonne restera vide, mais elle m'emporte, déjà loin de ce sarcophage lumineux. Nous étions obligés de nous rencontrer dans un si petit espace. Comment deux phénomènes majeurs pouvaient-ils continuellement s'éviter? Notre valse dura des éternités, puis un jour, nous nous trouvâmes. Nos deux corps entrèrent en collision avec fracas et délices à la fois. Le son de notre union se fit entendre bien au-delà du soleil. Mais qui aurait pu imaginer que de notre fusion si totale naîtrait une enfant pâle à la courbe parfaite, et bien plus tard, des filiations infinies. Dans le milieu, quand mon corps céleste rencontra le tien, je sus que nous resterions unis à jamais, amante et mère. J'ai pendant trop longtemps cherché en l'autre des réponses que je ne trouvais pas. J'ai creusé des terres qui n'étaient pas aussi fertiles que je l'espérais. Mais ce soir, en ce lieu où je me retrouve seul face à moi-même, je me rends compte de la vacuité de mes espérances. Je ne renie pas le chemin
sur lequel j'ai marché, car il m'a permis d'être ici. Il faut que l'action des acides de nos vies me débarrasse de la gangue qui m'emprisonne. Seul, devant ma page, déjà j'écris un nouveau chapitre de mon existence. Il était l'étoile de ce bordel prestigieux. Les clientes et les clients du monde entier accouraient pour pouvoir s'offrir les services de cet homme. Bien sûr, il était puissant par sa musculature et son sexe était impressionnant. Bien sûr, il était expert dans les arts érotiques comme personne. Bien sûr, sa compagnie était délicieuse et sa conversation de qualité. Mais ce qui faisait basculer dans les désirs les plus fous chaque personne qui avait affaire à lui, c'était son visage. Car devant un tel Dieu antique incarné en un corps humain, se dégageait de ses yeux et de ses lèvres une innocence telle que chaque baiser reçu de lui avait la saveur de l'ambroisie. Lorsque je me trouvais sur le dos du cheval qui m'était dévolu, je fus submergée par une force primale qui inonda tous mes sens. L'odeur de cette ombre racée jusqu'au bout du crin, mélangée à celle de la selle en cuir et de la végétation de cette forêt humide, m'emportait aussi sûrement que les lauriers des Pythies. Dans ma bouche, le goût des champignons omniprésents, parmi ces arbres immémoriaux, explosait. Le bruit sourd des sabots résonnait dans chacune de mes cellules. Et le contact sur ma peau, des velours et des cachemires, avivait des sensations exquises, trouvant un écho sensuel dans la couleur carmin de ma veste. Je me laissais emporter délicieusement. En ces temps où être femme vous limitez à une vie de soumission, je décidai de prendre mon destin en main. Mon corps d'ébène se couvrit de l'or de mon peuple et de toutes les tribus m'offrant allégeance. On a dit tant et tant de choses sur ma relation avec Salomon, mais moi seul sais qu'au creux de ma couche, j'étais sa déesse unique. Ainsi tous les temples en son nom me sont voués par cet amour qu'il m'a porté. Il n'y a pas de victoire dans ce sport sans notre esprit collectif, me répétait sans cesse l'entraîneur. Mais en cet instant, sur le point de marquer, je suis seule pour cette action. Je sens sur moi claquer le maillot de mon équipe. Plus tard, on me dira que les hurlements de la foule, leurs bras ondulants comme des herbes folles et leurs bouches grandes ouvertes m'ont encouragée. Alors, je ne pourrai pas leur dire que je ne percevais rien de tout cela. Je dois marquer. Voilà mon seul mantra. Que les hommes m'ennuient, sans cesse génial, sans cesse sanguin. Heureusement, la patience est mon vrai don. Alors, je rougis, je défaille, je m'émeus. Mais, au bout de ce compte, ce sont eux qui se tiennent comme je le souhaite. Être une femme n'est pas une condition, c'est une profession en ces temps où l'apparence fait loi. Toi qui me regardes, statique, connais-tu l'ivresse de la course? Quand je m'élance ainsi, le monde n'est plus qu'un ruban de couleurs. Il me drape, il me décore. Mes faits d'armes ne sont pas ces gibiers que tu me réclames, mais la goutte de rosée que ma patte gracile n'a pas délogée de son écrin vert et mauve. Le vent me déclame une ode à la liberté. J'en perçois toute l'ironie, moi qui porte un collier. Mais pas cette nuit. Par la porte laissée ouverte, je parcourir, m'enivrer de ma lignée, moi l'enfant du vent. De tout ton être, irradie la puissance dominée et la force sauvage. Je te regarde, enlever ton harnachement, et déjà, je ne tremble plus. Te voici nu, et chacun de tes muscles sont un appel au désir. J'écarte le lin qui couvre mon corps pour laisser ton corps ruisselant pénétrer le mien. Ce soir,
Je suis ta bataille et ta plus belle conquête. Ni histoire, ni légende, ni mythe, je fus oublié par tous. Mes compagnons de fortune se lamentaient du sort qui était le nôtre. Même au plus profond de mes rêves, j'avais oublié la pâle lumière des étoiles. Mes naseaux ne frémissaient plus tant l'air de l'abside était figé. Quand soudain, nous entendîmes le rire de ces hommes, les mêmes que ceux qui nous avaient abandonnés là autrefois. Aujourd'hui, je galope sur la prairie de pages de tant d'ouvrages que le souvenir lointain de notre stase vient délicieusement à s'effacer. Les violettes que René Vivien m'a apportées ce matin embaument mon boudoir que tu as depuis longtemps délaissé. Devant mon miroir, je dévoile ce sein formel que tu ne saurais entrevoir ou même toucher. Je repense à ta dernière phrase qui a claqué dans mon esprit tel un fouet. Je te l'offre, mais il ne t'appartient pas. Tu as probablement raison. Peut-être ne suis-je déjà plus à toi. Je dépose sur mon visage ce monocle que Suzy Solidor m'a offert l'an passé. Je contemple mes cheveux gominés, dont le reflet brille dans mes yeux. Je ne suis plus à toi. D'un souffle tremblant, j'éteignis les bougies regroupées sur la table basse. Tu en profitais pour te lever et t'appuyer contre le mur adjacent. Dans cette obscurité soudaine, j'entendais ta respiration profonde. Je sentais le parfum de ton corps. Je passais ma main sous ta chemise et la laissais descendre le long de ton torse. La soie de ta peau vibrait sous le grain de mes doigts. Lorsque j'arrivais sur ton bas-ventre, je me laissais perdre dans le labyrinthe d'un pelage doux pour arriver en son centre, où tel l'œil d'un cyclone, tout n'était que calme et douceur. Oubliant le temps et la réalité, je caressais sans cesse cette zone voluptueuse. Ton désir fougueux me rappela mon obligation, celle de m'agenouiller devant ta superbe. Sur toi, vieille maîtresse, je porte toute mon attention. Je te veille, toi qui arrives au bout du chemin. Le ruban de mon existence est si ténu que je ne pensais pas te survivre. Je te garde comme les sentinelles que furent mes ancêtres. Nobles et fiers, nous vous protégions contre tous les dangers de vos vies aventureuses. Repose-toi, je suis là. Et qui sait, demain, nous irons peut-être nous promener sous les charmilles. Je veille sur toi, n'en doute pas. Si un jour ma mémoire venait à t'oublier, si un soir mon âme n'entendait plus la musique de ton cœur, alors j'irai jusqu'au bout du monde pour retrouver mon humanité. Ils ne comprennent pas que lorsque nous vibrons, c'est immanquablement sur tes chansons. Ta voix nous a marqués tel un fer chauffé au rouge. Et c'est ta soif d'amour qui nous a tous pétris. Cette petite robe noire ne cachait pas un corps cassé, mais sublimait une présence appelant chaque jour la passion. Je ne t'aimais pas, Edith, mais je suis ton enfant, je le reconnais. Grâce à toi, je ne laisse personne m'interdire le bonheur. Et si un jour ma mémoire venait à t'oublier, c'est que je t'ai rejointe aussi. Ridiculement dissimulé dans le couloir, aux lumières éteintes, je regarde par l'entrebâillement de la porte légèrement ouverte de notre chambre. Je vois ta bouche aux lèvres rubis laisser échapper des gémissements. J'observe ta poitrine offerte où se collent quelques mèches de ta longue chevelure brune, fixées par la sueur de ta chair embrasée. Je vois ses reins puissants ondulé et pénétré en tes entrailles. Son dos est dressé tel un menhir. Il emplit toute la pièce. Notre chambre est devenue la vôtre. Je regardais avec curiosité ce guerrier moderne. Sa noble cause l'avait poussé à marquer sa chair avec de multiples symboles aux significations parfois toutes personnelles.
Son visage était souvent traversé d'une innocence si troublante que pendant quelques instants, j'oubliais la force tellurique qui émanait de lui. Mais lorsque la marée salvatrice de son sourire finissait par s'échouer sur les falaises abruptes de la réalité de son combat, je savais que j'avais devant moi l'incarnation de ce que nous rêvons tous d'être, mais que nous condamnons par nos lâchetés quotidiennes. Tu fus la femme contre toutes, belle et forte à la fois. Tu t'es construite pas à pas pour t'extraire d'une condition que certains ne voulaient pas voir et surtout entendre. D'aucuns parleront de ton corps, de ton jeu d'actrice, mais toute ta folle beauté venait de l'ouverture de ton visage. Quand tu souriais, tes yeux, ta bouche, s'ouvraient en un hymne cosmique où le soleil et la lune se mariaient devant nos yeux. Ava, tu n'es plus, et depuis nos cœurs vivent une éclipse perpétuelle. Déjà tant d'années passées, l'image de ton corps n'est plus qu'un souvenir diffus. Je me réveille parfois, en sueur, cherchant frénétiquement ta peau. Ta voix qui me transportait a laissé place à un chant de ruines. Je ne veux plus de New York sous la pluie. Je veux me souvenir de tes mains et de tes matins ensoleillés. Déjà tant d'années sont passées. Peut-on se retrouver? Peut-on se donner une chance? Je te regarde danser, ton corps à humanité imparfaite remplit la forêt qui nous entoure. Tu fais naître en moi le désir cannibale, au risque de te perdre, toi qui es unique. L'heure avance, ton corps pousse tel une fleur suave à l'odeur épicée. Ma main tremble à l'idée de te cueillir. Nue sous cette cascade éphémère que cet orage d'été avait fait naître entre les rochers, tes muscles se délassaient au contact de l'eau bondissante. Le soleil venait lécher ta peau au travers de trouées dans ce ciel encore chargé. Je te regardais, incarner la force de nos vies. Tu me regardais parfois et ton sourire ténébreux faisait naître une éclipse dans ce tableau lumineux. Tu te cambrais alors et m'infligeais la douleur de ce corps qui n'était pas le mien. La chaleur de cet après-midi d'automne nous poussait à nous réfugier près de l'étang qui se trouvait derrière la maison. Sous un noisetier séculaire dont l'ombrage me nappait délicieusement, je me laissais aller à des rêveries toutes droites sorties du livre posé sur mes genoux. Un clapotis répété me tira de mon assoupissement. Tu étais là, sortant des flots, telle une créature magique, ondin majestueux, venant découvrir les rivages de son royaume. Tu vins t'allonger près de moi et nous laissâmes ainsi s'évaporer une journée de torpeur. Le fol amour que j'ai vécu avec toi n'est plus. Fallait-il qu'il y ait un commencement et une fin de notre passion? Je sais que je t'ai fait mal plus que de raison. Comme ton visage me manque, et la chaleur de ton ventre et la force de tes mains. La pluie s'était mêlée à un soleil ardent le jour où tu m'as laissé. Un vin de paille coulait sur les vitres de la fenêtre. Tu n'étais pas retourné. Ce matin d'or fut pour moi blême. Depuis, je me dissous dans les bordels pour ne pas te retrouver. À force de corseter mon corps, de comprimer mes formes, tout mon être se rebelle à l'inhumanité de ma condition. Du matin au soir, je me joue des questions et des regards. Mon baudrier s'est pétri de mes formes, et même le tissu qui me nimbe ne peut plus dissimuler ma nature. Quelle folie m'a guidée dans cet obscur besoin de me renier. Nue, je retrouve ma vertu. Nue, je peux être aimée. Les doigts du temps font leur œuvre et déjà ma cuirasse se pique, se troue, se crevasse. Les bruits et les fureurs des batailles sonnent dès lors moins fort à nos oreilles. La paix n'est pas notre nature.
Pourtant, je dois veiller sur mes sœurs. Je regarde cette seconde peau qui m'a tant de fois sauvé la vie, ainsi posée sur un support qui ne lui sied pas. Elle aime ma peau, ma sueur et mon sang. Mais ce temps est pour moi révolu. Je dois maintenant apprendre à gouverner. J'arrive, mon bien-aimé, j'arrive. Je ne te laisserai pas seul affronter la mort que tu t'es donnée. J'arrive, mon doux mari, j'arrive. Et la lame nous emportera tous les deux, unissant nos corps par-delà le néant. J'arrive. Attends-moi. Attends-moi. Tant d'années se sont passées et toujours ce rêve qui vient me hanter. Je ne t'ai pas rejoint, Masashige. Mes visions d'heures de gloire, dans une mort guerrière, sont restées incertaines. Pourtant, chaque nuit, je te rejoins, mon bien-aimé. J'arrive. Attends-moi. Mon visage était posé sur ton ventre. Je pouvais sentir ton odeur qui m'enivrait aussi sûrement que ce vin puissant que nous venions de terminer. Je laissais alors remonter ma main tout au long de ton dos, le grain de ta peau, ta respiration, le son de ta voix qui me contait tes aventures journalières firent apparaître des larmes sur mon visage. Tu les remarquas, mais ne dis rien. J'enfonçais mon visage au creux de ton ventre chaud. Tu pris de ta main mon menton. Nos regards fusionnèrent. Tu te levas pour fermer les rideaux de cette fenêtre trop indiscrète. Je contemplais ton nu, miroir précieux de mon désir insatiable. Je clos mes yeux pour garder imprimé sur ma rétine la flamboyance de ton corps. Il pressa son corps contre moi. Je pouvais sentir sa passion se réveiller. Je passais mes bras derrière mon dos et le sien, afin de poser mes mains sur ses fesses. Elles étaient d'une fermeté émoustillante. Je m'y accrochais, tel ces naufragés s'agrippant à un radeau salvateur. Je commençais déjà à ressentir les mouvements du bas-ventre, du bas de son ventre. Signe de tumulte délicieux. Je m'agrippais encore plus fermement à son sein. L'homme me veut à son image, comme il sent perpétuellement en lui la mélancolie et son innocence perdue. Il veut que je l'éprouve en ma chair. Mais je ne suis pas lui. J'aime sentir l'ombre de l'arbre sur ma peau, la fraîcheur de l'eau et la force de la vie autour de moi. L'homme veut que j'aie un cimetière. Mais pourquoi faire? Je ne ritualise pas ma mort. Je la vis, tout simplement. Mon pas trace la vie. Toi qui me contemples, suis-moi. Nous sommes tous si naïfs, rêvant d'une société sans danger. Nous voulons que l'autre, se tenant face à nous, soit le portrait exact de la mise en scène qu'il déroule. Et parfois, il nous arrive un instant de lucidité où nous percevons ce monde tel qu'il est. Et comme par magie, chacun se révèle et nous montre sa vraie nature. Le plus souvent, nous constatons que les tigres sont des chatons et les pans des vautours. La chaleur écrasante nous poussa à rester plus longtemps à l'ombre de quelques statues décapitées de la vallée des rois. La peau de ton corps, que tu avais exposée toute la matinée au soleil, encore joueur, avait pris la couleur de l'ambre. La sueur collait le coton de ta chemise à ton torse, formant ici et là des continents d'ocre émergeant d'océans blancs. De retour à l'hôtel, j'entrepris de déchirer ce tissu qui séparait ta peau de mes dents. La lumière nous drape dans un tissu étincelant. Elle relie les gouttes de sueur qui couvrent notre chair et telle une toile d'araignée de diamants et d'or, elle révèle la géométrie parfaite des robes qui se collent à notre peau sombre. Notre corps ondule, se tétanise et se remet à vibrer en saccades frénétiques. Faut-il que cette époque et cette musique soient sensuelles pour avoir besoin d'écrins si géométriques? Ces carrés, ces triangles sont les seuls angles droits en écho aux arrondis de nos hanches,
de nos seins et de nos corps éperdus. Je repense à ce petit matin, où mes doigts encore engourdis glissaient sur ton dos et terrain comme l'eau d'un ruisseau paresseux qui attend l'orage pour sortir de son lit. La lune colorait ton corps et son pinceau merveilleux. Elle changeait ta peau d'albâtre en un argent triomphant. Tout ton dos illuminait la pièce et je décidai alors d'y plonger dedans. Cette fraîche après-midi printanière se trouvait irradiée d'un soleil encore jeune pour la saison. J'avais passé une grande partie de cette journée assis sur un banc en pierre à moitié recouvert d'une mousse confortable. Un saule pleureur me cachait en partie de ses jeunes feuilles d'un vert tendre. L'ombre ainsi formée me nimbait d'une fraîcheur délicieuse. Lorsque les branches derrière moi frémirent, je ne pus m'empêcher de regarder. C'est là que tu apparus. Les ramures de l'arbre cachaient ton visage et ton torse étaient tatoués de l'ombre de ses feuilles. Je me souviens de nos lectures. Tu me regardais prononcer chaque mot pour ton plus grand plaisir. Un petit sourire naissait au coin de tes lèvres, que tu humidifiais avec ta langue rose et charnue, comme pour préparer ta bouche à un festin épicé. Moi, au détour d'une phrase, je levais mes yeux, loin de ces signes évocatrices, de ces lignes évocatrices, pour poser mon regard sur ton visage fascinant. Tu décidais l'instant où je devais m'arrêter. Dans un mot, tu te levais, nu, et partais dans une autre pièce, m'obligeant à terminer rapidement de lire ma phrase pour pouvoir admirer ta candeur et ton sérieux.